Shalom dan selamat pagi kepada semua jemaat yang mendengar kebaktian online kita pada hari ini. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami di surga, kami mengucap syukur atas kesempatan dan peluang ini Tuhan, untuk kami bersama-sama beribadat di dalam keadaan yang terkawal ini Tuhan. Tuhan Bapa kami di surga, biar pada saat ini Tuhan, kami sebagai keluarga Allah berkumpul bersama-sama mendengar firman-Mu Tuhan. Terima kasih Bapa atas kesempatan ini dan peluang yang Kau telah berikan kepada kami. Biarlah Roh Kudus-Mu Tuhan bekerja di dalam setiap pikiran, minda kami, agar kami terus fokus akan firman-Mu Tuhan, agar kebangkitan-Mu Tuhan terus memberi kesegaran kepada kami, jiwa-jiwa kami Tuhan. Terima kasih Bapa, di dalam dan di atas nama anak-Mu Tuhan Yesus, kami sudah berdoa. Amin. Doa pada hari ini. Bapa yang Maha Kuasa, Engkau mengutus anak tunggal-Mu mati demi dosa kami dan bangkit demi kewajaran kami. Semoga kami meninggalkan segala keinginan jahat dan perbuatan keji, agar kami sentiasa melayani Engkau dalam kehidupan yang suci dan benar. Melalui merit anak-Mu Yesus Kristus Tuhan kami, yang hidup dan memerintah dengan Engkau dalam kesatuan Roh Kudus, Allah yang Esa, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Kita teruskan kebaktian kita. Mari kita semua umat pilihan Allah, denganlah panggilannya, untuk menghadapi firman-Nya. Sekaranglah waktunya untuk berdiri bagi bangsa ini. Mari maju umat pemenang. Mari kita semua umat pilihan Allah, dengarlah panggilannya, untuk menghadapi firman-Nya. Sekaranglah waktunya untuk berdiri bagi bangsa ini. Mari maju umat pemenang. Bukan bangkit, nyatakan kemuliaan-Nya. Bukan bangkit, nyatakan kebesaran-Nya, sampai setiap lutut berteduh, semua lidah mengaku Yesus Kristus Dialah Tuhan, Raja segala raja. Bukan bangkit, nyatakan kemuliaan-Nya. Bukan bangkit, nyatakan kebesaran-Nya, sampai setiap lutut berteduh, semua lidah mengaku Yesus Kristus Dialah Tuhan, Raja segala raja. Dialah Raja, Dialah Raja, Dialah Raja. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu, Yesus. Kau yang Maha tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagiku. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu, Yesus. Kau yang Maha tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagiku.
berjuang sampai akhirnya kau dapati aku tetap setia. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu. Yesus, kau yang maha tahu dan menilai hidupku. Tak ada yang tersembunyi bagiku. Telah kulihat kebaikanmu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya kau dapati aku tetap setia. Tak kulihat kebaikanmu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya kau dapati aku tetap setia. Ku berjuang sampai akhirnya kau dapati aku tetap setia. Bacaan Mazmur pada hari ini diambil daripada Mazmur 16, Mazmur Daud. Jagalah aku, ya Allah, karena aku berlindung kepadamu. Aku berkata kepada Tuhan, Engkaulah Tuhanku. Tiada yang baik bagiku selain Engkau. Betapa baiknya umat yang setia kepada Allah. Aku sangat ingin bersama-sama mereka. Mereka yang menyembah dewa-dewa, bertambah-tambah kesusahan mereka. Aku tidak mahu turut serta mempersembahkan korban. Aku tidak mahu menyembah dewa mereka. Ya Tuhan, hanya Engkau yang aku miliki. Engkau memberi aku segala keperluanku. Nyawaku ada dalam tangan-Mu. Sungguh indah pemberian-Mu kepadaku. Betapa baiknya semua itu. Aku memuji Tuhan karena Engkau membimbing aku. Pada waktu malam, suara hatiku mengajar aku. Aku sentiasa sedar akan hadirat Tuhan. Engkau ada di sampingku. Tiada satu pun dapat menggoncang aku. Demikianlah hatiku bersyukur dan gembira, dan aku selamat, karena Engkau tidak akan membiarkan aku mati. Orang yang Engkau kasihi tidak Kau biarkan binasa. Jalan yang menuju kehidupan Engkau tunjukkan kepadaku. Hadirat-Mu menggembirakan aku, dan sentiasa membahagiakan aku. Kemuliaan kepada Bapa, kepada Anak, dan kepada Roh Kudus, seperti pada awal, sekarang, dan selama-lamanya. Amin. Bacaan diambil daripada Kisah Rasul-Rasul 2 ayat 14 disambung dengan ayat 22 hingga 32. Kubah Petrus. Lalu Petrus berdiri bersama-sama 11 orang rasul yang lain. Dengan suara lantang dia mula berkata kepada mereka, Saudara-saudara orang Yahudi dan semua yang tinggal di Yerusalem, dengarlah baik-baik dan benarkan saya menjelaskan hal ini. Ayat 22, Saudara-saudara orang Israel, dengarlah kata-kata saya ini. Yesus orang Nazaret itu sudah diberi tugas oleh Allah. Hal ini dinyatakan kepada saudara, semua dengan mujizat dan keajaiban yang dilakukan oleh Allah melalui dia. Saudara-saudara mengetahui hal itu, karena semua peristiwa itu berlaku di kalangan saudara. Sesuai dengan rancangannya sendiri, Allah sudah menentukan bahwa Yesus akan diserahkan kepada saudara-saudara. Saudara semua membunuh dia ketika menyebabkan orang berdosa menyalibkan dia. Tetapi Allah sudah membangkitkan dia daripada kematian. Allah membebaskan dia daripada derita kematian, kerana tidak mungkin dia dikuasai terus oleh kematian. Daud pernah berkata tentang Yesus, Aku sentiasa melihat Engkau, Tuhan, di hadapanku. Engkau mendampingi aku sehingga tiada apapun dapat menyusahkan aku. Oleh itu, aku bersukacita dan bergembira ketika berkata-kata, walaupun aku hanya manusia, tetapi aku tetap berharap kepadamu.
Kerana Engkau tidak akan meninggalkan aku di dunia orang mati, Engkau tidak akan membiarkan tubuh hamba-Mu yang setia itu hancur. Engkau sudah menunjukkan jalan yang menuju ke hidup sejati, dan aku bersukacita kerana Engkau menyertai aku. Saudara-saudara, saya harus berkata dengan jelas tentang nenek moyang kita Daud. Dia sudah meninggal dan dikuburkan, dan kuburnya masih ada antara kita sehingga sekarang. Allah bersumpah bahawa dia akan melantik salah seorang keturunan Daud menjadi raja, seperti Daud sendiri. Daud tahu akan janji Allah itu kerana Daud pun seorang nabi. Daud mengetahui apa yang akan dilakukan oleh Allah. Oleh itu, Daud bernubuat tentang kebangkitan penyelamat yang diutus oleh Allah. Daud berkata, dia tidak akan ditinggalkan di dunia orang mati. Tubuhnya tidak akan hancur di kubur. Ayat 32, Yesus inilah yang dibangkitkan oleh Allah daripada kematian. Kami semua sudah menyaksikan hal itu. Inilah firman Tuhan. Baca Injil kita ke hari itu diambil dari Injil ditulis Saint John bagi 20 ayat 19 sampai habis. Mulia ke Kristus pengepas kita. Nyo lemai hari minggunya, lalu sedang murid bergempuruk bak Siti Endur. Pintu dikunci, laban tidak takut ke orang Juda. Udahnya Jesus datai lalu berdiri bulai ngau sidak. Kok ya, tabik ke kita. Udah nyebut jakuknya yang ngayan ke jari ngau rusuk diri ngagai sidak. Sidak murid andar benar hati medak Tuhan. Udahnya ku Jesus berjakuk ngau sidak baru. Pengelantang ke kita, baka apa itu udah ngasuh aku. Bakanya megak aku ngasuh kita. Ia nyebutnya lalu ngesuh keseput atas sidak. Kok ya? Sambut Roh Kudus. Nanti kita ngampun dosa orang, sidak diampun. Nanti kita nak ngampun dosa sidak, sidak ndak diampun. Siku hari murid 12 ikut Thomas tidak kumbai bersapit nada ngau sidak lebo Jesus datai. Nya alai sidak murid tik bukai nusoi ngagaya. Kok sidak kami bisik medak Tuhan. Kok Thomas bercakap ngau sidak. Nanti aku nak medak abi telih pakut lawang di tapak jaria. Aku nak ngacok ketunjuk. Aku bak abi telihnya. Aku nak harap. Seminggu udahnya sidak murid bergempuruk baru dalam rumah. Lalu Thomas bisik ngau sidak. Tajak pintu dikunci sidak. Tang Jesus tamak ke dalam. Lalu berdiri ngau sidak. Kok ya? Tabik ke kita. Udahnya kok ya bercakap ngau Thomas. Tegur abi telih tu ngau tunjuk nuan. Lalu pedak tapak jari aku. Udahnya unjur ke jari nuan. Lalu acok abi telih rusuk aku. Badu agik kakang hati. Lalu Arab. Kok Thomas nyawat ya. Tuhan aku, Allah Ta'ala aku. Kok Jesus berjakuk ngo ya. Kati nuan Arab laban nuan udah medak aku. Lantang me orang ti Arab ke aku. Tajak sidak nak medak aku. Jesus ngerja mayuh macam pengawak. Ti nyelaik di mua sidak murid ya. Tang utainya ndak ditulis dalam bab tu. Utai tu ditulis awak ke kitai tak harap ke Jesusnya amat Kristus anak Allah Ta'ala. Lalu boleh pengarapnya kitai bisik pengarap dalam namanya. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Salam, selamat pagi dan selamat datang ke kebaktian kita pada pagi ini. Dan saya percaya saudara sudah bersedia untuk ikuti kebaktian kita, sama ada saudara ada di rumah, tempat kerja atau di mana-mana saja. Okay, dan puji Tuhan, pada hari ini kita dapat adakan kebaktian ini, walaupun kita tidak dapat berkumpul di bangunan gereja kita seperti mana yang lepas-lepas, tapi kita tetap bersyukur pada Tuhan karena kita dapat adakan kebaktian online pada pagi ini. Jadi mari kita berdoa. Dalam nama Allah Bapa, Anak, Roh Kudus. Bapa di surga, Allah Maha Kuasa, kami bersyukur, terima kasih Tuhan, kerana dengan kasih kurnia-Mu pada hari ini kami dapatkan adakan kebaktian ini online ini. Di Tuhan saya berdoa agar Roh Kudus setiap menyertai kami. Tolong kami Tuhan, menyediakan hati kami untuk mendengar firman-Mu. Bukakan telinga rohani kami, hati rohani kami, dan mata rohani kami supaya boleh dengar firman-Mu dan boleh melihat keajaiban yang telah Kau lakukan dalam kehidupan kami selama ini. Dan Tuhan, saya berdoa agar Kau pimpin saya hamba mengkongsi firman-Mu pada pagi ini, dan biar firman-Mu ini
boleh berkat kepada mereka yang mendengarkan pada pagi ini. Terima kasih Tuhan, segala syukur beri padamu. Dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Amin. Hey. So, berita kebangkitan Tuhan Yesus mula tersebar di kalangan murid-muridnya. Jadi, kalau kita tengok berita ini, mula-mula mereka ni ragu-ragu, mereka was-was. Kemudian mereka bersemangat. Pada mulanya murid-murid Yesus ini tidak percaya, dan Thomas dia minta bukti. Tetapi kita tengok di mana saja orang yang berdepan dengan kenyataan kebangkitan Tuhan Yesus, kehidupan mereka ini berubah. Dan sebenarnya kehidupan saudara juga boleh berubah. Tidak ada beza, boleh berubah. Jadi ikut bacaan kita pada pagi ini, kita tengok kehidupan mereka ni pada berubah. Daripada Yohanes 20 ayat 19-21 tadi, tengok apa yang berlaku situ. Daripada ayat 19 ke 25, kita tengok mereka yang takut itu jadi orang yang berani, bersemangat. Okay? Dan daripada ayat 26 hingga ke 28, kita tengok orang yang tidak percaya itu dan ragu-ragu itu menjadi orang yang percaya. Dan daripada ayat 91, kita tengok orang yang mati itu boleh jadi orang yang hidup kalau kita berjumpa dengan Tuhan Yesus. Okay? Jadi pagi ini saya tidak bercakap tentang apa yang kebangkitan Yesus bawa kepada mereka, tapi saya ingin bercakap tentang pintu yang terkunci, lock door. Jadi sebab ni musim sekarang ni kita semua heboh sibuk dengan cerita lockdown dan sebagainya. Jadi kita jangan lockdown saja, kita jangan lock door saja, kita harus unlock, bukakan pintu kita, hidup kita. Okay? Jadi tengok, minggu lepas kita merayakan kebangkitan Tuhan Yesus. Namun banyak kita walaupun sudah merayakan kebangkitan Tuhan Yesus, tapi kita punya kehidupan ini tidak hidup seperti orang yang telah merayakan kebangkitan Tuhan Yesus. Okay? Saya tahu memang susah, tidak senang untuk kita hidup seperti orang yang selalu bangun, cergas dan sebagainya. Kenapa? So, kebanyakan daripada kita ataupun kebanyak hari-hari kita lebih senang lagi apabila kita baring saja di katil kita, tempat tidur kita tarik blanket kita tutup diri kita daripada kaki hingga ke ujung rambut kita. Okey, dan kita tutup diri kita daripada apa yang berlaku dalam dunia ini. Okey, dan kadang-kadang lagi kita rasa kita lebih senang, lebih selamat, lebih senang kita tinggal dalam rumah kita, di pintu kita, di rumah kita dikunci, kita diam situ, kita coba mengelakkan apa yang berlaku di sekeliling kita dan juga orang-orang dalam kehidupan kita. Okay? Kita lebih suka lari daripada kenyataan yang sebenarnya yang berlaku dalam kehidupan kita. Namun setiap kali kita tutup pintu kehidupan kita, fikiran kita dan hati kita, kita sebenarnya mempenjarakan diri kita sendiri. We imprison ourselves. Okay? So, setiap orang ataupun kejadian dan sebagainya, atau bila kita punya idea untuk mengunci diri kita, tidak kira apa agak sebabnya, kita sebenarnya mengunci diri kita. Okay? Dan itu yang berlaku pada murid-murid Yesus yang kita tengok tadi, yang kita baca tadi. Itu yang berlaku pada murid-murid Yesus tadi. Mereka telah mengunci diri mereka. Dan itu adalah hari Easter yang pertama, petang hari Easter pertama, the first day of the week, the first day of resurrection. Okay? Mereka telah lihat kuburan kosong tadi, hari di mana Maria beritahu pada mereka, saya telah melihat Tuhan. Okay? Dan murid-murid ini, mereka semua berkumpul di dalam rumah dan pintu mereka terkunci kerana ketakutan. Itu hari minggu pertama. Tetapi seminggu lepas itu, mereka masih di rumah yang sama lagi, di tempat sama.
mempunyai dinding yang sama, pintu yang sama. Tidak ada banyak berubah. Tidak ada perubahannya. Jadi, Tuhan Yesus sekarang, Yesus ini, dia punya kubur itu sudah kosong. Kubur sudah buka. Tapi murid-murid Tuhan Yesus ini, mereka telah mengunci mereka di dalam rumah dan pintu ditutup dengan ketat-ketatnya. Rumah itu telah menjadi kubur. Dan Yesus ini sekarang dia telah bebas berjalan ke sini. Tapi murid-murid Yesus ini diikat dengan kuasa ketakutan. Murid-murid Yesus ini, mereka telah memisahkan diri mereka daripada kehidupan dan kenyataan bahawa Tuhan Yesus telah dibangkitkan. Okey. Pintu iman mereka telah dikunci. Mereka telah tutupkan mata mereka daripada kenyataan, realiti bahawa hidup ini sekarang sudah berubah. Hidup ini sekarang sudah berubah. Mereka telah kunci diri mereka daripada kata-kata Maria yang membawa pengharapan, kasih dan juga iman tadi. Mereka telah tinggalkan kubur yang kosong tadi, kubur Yesus yang kosong. Kemudian mereka telah masuk kubur mereka sendiri tadi dengan perasaan takut, perasaan ragu-ragu dan perasaan yang buta, tidak boleh melihat keliling mereka. Jadi pintu yang terkunci tadi itu telah menjadi batu yang besar yang menutupkan kubur mereka. Okay? Mereka sekarang lockdown. They lock down themselves. Okay? Pintu kubur mereka tadi telah dikunci daripada dalam. Okay? Dan benda ini berlaku hanya 1 minggu saja selepas kebangkitan Tuhan Yesus. Okay? Jadi saya pun tertanya-tanya, 1 minggu selepas Maria Esther, macam mana kehidupan kita? Ada kehidupan kita berubah? Macam mana kita sekarang? Where are we living right now? Adakah kita nikmati kebebasan, sukacita dengan merayakan kebangkitan Yesus? Ataupun adakah kita masih terkunci, tinggal di dalam rumah terkunci? Apa bezanya kehidupan kamu selepas hari Esther dan hari ini? Okay? Dan kalau tidak ada perubahan, kita tanya diri kita, apakah yang menguncikan pintu kamu, hidup kamu, hati kamu dan pikiran kamu? Okay? So, apa Yohanes ini ataupun Saint John ini menceritakan tentang rumah dan pintu terkunci tadi? Dia sini bukan bercakap pasal bangunan rohani, bangunan secara jasmani saja. Dia bukan hanya bercakap tentang bangunan jasmani. Not only more about physical house. What he talk is more than a physical house. Rumah yang mempunyai dinding, mempunyai encel, mempunyai tombol dan sebagainya. Tidak. Dia sebenarnya bercakap tentang keadaan dalaman murid-murid itu. Dia cerita, dia sebenarnya menceritakan tentang dalaman murid-murid itu tadi. Okey. Apa yang kita kunci dalam kehidupan kita? Apa yang ada dalam diri kita? Supaya kita tidak boleh lihat ataupun bergaul dengan orang di sekeliling kita ataupun melihat benda di sekeliling kita. Okey. Jadi kita tanya diri kita, what are the close places in life? Apakah tempat-tempat yang kamu kunci dalam kehidupan kamu? Apakah yang suruh kamu masih tinggal di dalam kubur? What keep you inside the tomb? Okay? Boleh jadi seperti murid-murid Yesus tadi, boleh jadi takut. Boleh jadi juga kita mempunyai soalan tentang kurang kepercayaan kita, ataupun kita punya belief, kepercayaan kita, ataupun tentang iman kita sebagainya. Boleh jadi juga kita ni mengunci diri kita sebab kita ni sedih, ataupun sebab kita mempunyai kehilangan sebagainya. Boleh jadi juga sebab kita mempunyai luka yang sangat dalam, dan kita tidak mau ambil risiko untuk melangkah keluar. Kita tidak mau ambil risiko untuk melangkahkan keluar. Okey, melangkah keluar. Okey, boleh jadi juga bagi setengah orang dia mengunci dia sebab dia marah, ada perasaan dendam, ada sendeki,
Okey. Dan setengah orang dia tidak boleh untuk membuka diri dia. Dia tidak boleh untuk unlock diri dia kepada idea-idea yang baru ataupun kepada benda-benda yang boleh buat perubahan. Okey, itu banyak berlaku pada kita. Tapi sebab itu saudara, Jesus ini dia selalu ingin masuk ke tempat yang terkunci di dalam kehidupan kita. Jesus is always entering the locked places in our life. Dia ingin merayakan Easter bersama kita. He come Eastering bersama kita. Sama ada kita ni tidak sangka, kita tidak jemput, ataupun kadang-kadang kita tidak mau dia melangkah depan kita, kita tutup sebagainya, pikiran kita, hidupan kita, tapi dia ingin masuk. Jesus ingin masuk. Dan dia ingin masuk, ya. Tapi bukan masuk saja. Apabila dia masuk, apa dia bawa? Dia beri kita damai. Dia beri kita salam. Dia beri kita salam. Dia mau beri kita damai sejahtera. Itu yang Jesus ingin beri pada kita. Dan juga dia juga ingin beri kita kehidupan yang baru. Dia nak beri kita baru. Dia suruh kita terima Roh Kudus. Dia beri kita salam sejahtera dan kata terima Roh Allah. Itu yang Jesus ingin beri pada kita. Okay? Jadi Jesus ini dia tidak buka pintu untuk kita. Dia tidak buka. He doesn't open the door for us. Tetapi dia beri kita, dia beri kamu, beri saya apa yang kita perlukan agar kita boleh buka pintu kita untuk kehidupan yang baru. Jadi manusia yang baru. Jadi manusia yang baru. Okey. Jadi itulah yang dilakukan oleh Tuhan Yesus untuk kita. Okey. Dia ingin Jesus ni ambil inisiatif, take inisiatif. Dia masuk ke dalam rumah kita, kehidupan kita, kemudian dia beri kita salam sejahtera. Boleh sejahtera. Salam sejahtera itu adalah opposite kata-kata yang takut tadi. It's the opposite of fear. Okay? Atau malu dan sebagainya. Mungkin kita cakap, kenapa murid-murid Yesus ini terkunci? Ya, kalau kita baca firman Tuhan ni banyak jawapan terbagi. Kita kata, mereka takut pihak penguasa Yahudi sebab mereka jadi murid Yesus. Jadi mereka kunci pintu tu kata-katanya. Okay? Dan boleh itu sebablah dia kata takut. Dan boleh jadi juga dia mereka kunci tidak mau jumpa Yesus. Mungkin mereka malu sebab apabila Tuhan Yesus diseksa, dianiaya, disalib, mereka semua lari. Bible kata semua mereka lari, tinggalkan dia. Hanya John seorang saja yang ada yang kita percaya ada tengok di sana. Jangan semua lari. Jadi mereka patut boleh jadi malu. Nanti Tuhan Yesus datang, kamu ni murid yang tidak guna. Kamu ni telah tinggalkan saya. Kamu tidak tolong ke saya. Kita boleh beri jawapan itu. Okay? Tapi Yesus tengok, dia datang, dia beri mereka salam. Dia beri mereka salam. Okay? Dia tidak tanya mereka, kenapa kamu. Dia tidak sebut perkara yang lepas. Kenapa mereka tinggalkan dia? Kenapa mereka lari? Yesus tidak sebutnya. Tidak ada satu perkataan yang Yesus sebutkan tentang perkara yang lepas. Kenapa? Sebab dia sudah kata, benda itu sudah selesai. It is finished, dia kata. Masa Good Friday itu, it's finished. Okay? Dia tidak ingat apa-apa sekalipun. Tapi yang dia beri sini, yang sangat herankan, sangat amazing sini, dia beri mereka nafas yang baru. Dia beri mereka salam. Terima Roh Allah, dia kata. Okay? So sangat mengherankan. Yesus ini menjemput mereka, jemput kita supaya kita mulaikan hidup yang baru ini. A new beginning. Kita memang selalu malu lah, selalu kita lari bila kita buat salah. Bukan ini saja. Kalau kita baca kitabnya Bible, yang pertama sekali kita tengok dalam Taman Eden. Bila manusia pertama sekali dia buat sana, apa mereka buat setelah mereka melanggar perintah Tuhan? Bila mereka mendengarkan Tuhan jalan ke taman-taman itu pada petang hari, kita tengok dalam Kejadian
bab 3 ayat 8 di sana mereka lari tahu. Dia bersembunyi di semak-semak dekat pokok-pokok sana. Adam dan Hawa sini mereka sembunyi daripada Tuhan pokok-pokok. So begitulah murid-murid ini tadi, mereka sembunyi di belakang di pintu kunci tadi. Okey, tapi Tuhan tetap datang kepada mereka, Tuhan cari mereka. Okey, itulah yang baik Tuhan kita sembunyi dan cari. Jadi sebegitu kamu hari Easter ni Tuhan nak bawa kita jadi manusia yang baru. Dia nak kita make a fresh start. Fresh start tahu. Benda yang kita dah mula dulu, kita mula baru dengan baik. Itu yang Tuhan mau kita lakukan. Dan dia ingin masuk pada kita lah. Kita baca juga kan dalam pemandang Wahyu bagi 3 ayat 20, dia kata, aku berdiri di pintu dan aku ketuk. Dia kata, ya, berdiri pintu ketuk. Dan jika orang buka pintu dan jemput aku akan masuk, dia kata. Okay? Dia ingin datang kepada kita. Okay? Ingin datang kepada kita. So itulah yang dilakukan Tuhan Yesus kita. Dan lebih daripada itu, dia beri pada kita, dia beri kita kedamaian, dia beri kita Roh Kudus, dan dia beri kita hidup yang baru daripada mula-mula. Jadi hari Easter ni sebegitu kamu, it's about a new beginning. Ini pasal permulaan baru. Mungkin pada pagi ini saudara dengan saya, kita perlukan sesuatu yang baru bersama dengan Tuhan Yesus. Okey. Dan biarlah pada pagi ini kan kamu letakkan apa masalah kamu yang kamu hadapi, persoalan kamu, serah kepada Tuhan Yesus dan biarkan Tuhan Yesus menghembuskan Roh Kudusnya, Roh Allah kepada kita dan beri kedamaian kepada setiap hati kita. Okay? Siapa? Dia berkatilah mereka yang tidak melihatnya, namun mereka percaya dengannya. Jadi kita, walaupun kita tidak nampak Tuhan secara jasmaninya, tetapi kalau kita percaya pada dia, kita akan dia berkati. Okay? So sebab itu kamu, inilah waktunya, saatnya supaya kita mempunyai kehidupan baru di dalam kehidupan kita untuk memuliakan Tuhan. Jadi tidak kiralah macam mana situasi kamu sebegitu kamu, Tuhan Yesus ingin beri kita kedamaian. Dia offer kita kedamaian, kasih kurnianya. Dia ingin menyertai kita supaya kita mempunyai hidup baru. Dia tidak kira sama ada kamu menghadapi badai dan sebagainya hari ini. Saya tahu kita semua menghadapi badai. Ada orang yang perlu kita beri makanan, dan ada orang kita yang sakit dan sebagainya, dan ada juga yang telah meninggal dan sebagainya, orang yang terkasihi. Tapi sebegitu kamu, Yesus beri kita kedamaian. Kebangkitan Yesus itu beri kita kedamaian melalui apa juga situasi yang lalukan. Okey, dia beri kita kedamaian, dia beri kita roh yang baru. Okey, baru supaya kita boleh hidup dengan senang dan tenteram, dan lepas tu dia akan utuskan kita. Jadi saya minta saudara supaya kita unlockkan diri kita, kehidupan kita. Okey, so begitu saudara. Kita tengok sekarang kita semua sibuk tahu, lockdown sebagainya. Okey, kita lockdown. Kenapa? Sebab kita pernah takut virus COVID-19 tu merebak sampai kita. Okay? Tapi sebegitu kamu lockdown macam mana sekalipun, virus tu masih boleh merebak. Orang kata dia tidak boleh masuk rumah kita, mungkin betul. Tapi sebegitu kamu, kalau kita lockdown macam mana sekalipun, Yesus ingin masuk ke dalam kehidupan kita, hati kita, jiwa kita. Jadi secara jasmani untuk COVID-19 ni kita perlu lockdown. Tetapi untuk rohaninya, saya minta saudara pada pagi ini supaya kita lock out kehidupan kita, fikiran kita, minda kita,
untuk Tuhan Yesus. Sebab dia ingin memberi kita kehidupan yang baru, so that we can start fresh life bersama dengan Tuhan Yesus. Amin. So itulah yang renungan beri pada saudara pada pagi ini. Mari kita berdoa. Bapa di surga, Allah Maha Kuasa, ucap syukur dan kasih Tuhan di atas kesempatan untuk kongsikan firman-Mu bersama dengan jemaah saat sini pada hari ini. Dan Tuhan, saya berdoa Kau berkati kami Tuhan, lindung kami Tuhan, jaga kami Tuhan, supaya kami akan terbuka pada ide yang baru, fikiran yang baru, yang baik untuk merapatkan kami bersama dengan Kau Tuhan. Terima kasih Bapa. Biar Tuhan, apabila kami mengetahui tentang kebangkitan-Mu Tuhan, kuasa kebangkitan, kami akan jadi murid-murid yang berani. Kami akan terus mengasihi Kau lebih dalam lagi dan boleh mengikuti Kau lebih dekat lagi. Terima kasih Tuhan. Segala syukur beri padamu. Dan Tuhan, saudara jemaah saya pada hari ini sini, mereka yang masih mengunci diri mereka Tuhan, saya berdoa ke jemaah mereka Tuhan, supaya mereka boleh terbuka kepada ajaran-Mu Tuhan, hidup baru Tuhan. Mereka yang sakit, saya berdoa Tuhan, ku jamah mereka Tuhan, biar kuasa penyembuh mengalir pada mereka daripada ujung rambut hingga kaki mereka. Mereka yang sedih hati, susah hati, Kau hibur mereka Tuhan. Mereka yang bersendirian, Kau ditemani mereka Tuhan. Terima kasih Bapa, segala syukur beri padamu. Dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Haleluya. Amin. Mari kita sama-sama membacakan pengakuan iman para rasul. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta surga dan bumi. Aku percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, anak tunggalnya. Dia dilahirkan oleh anak darah Maria dengan kuasa Roh Kudus. Dia menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikebumikan. Dia turun antara orang yang mati. Pada hari yang ketiga, dia bangkit, dia naik ke surga dan duduk di sebelah tangan kanan Bapa. Dia akan kembali menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persaudaraan orang-orang yang soleh, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan kehidupan yang kekal. Amin. Saudara dalam Kristus, mari kita pada saat ini kita berdiam diri dan kita menyiapkan hati kita untuk kita berbicara dengan Tuhan melalui doa kita. Mari kita sama-sama berdoa. Haleluya, Bapa kami di surga, terima kasih Tuhan atas hari-hari baru yang Engkau berikan kepada kami, atas perlindungan yang Engkau berikan kepada keluarga kami, saudara kami, kenalan-kenalan kami. Terima kasih Tuhan kerana Engkau mencukupkan segala apa yang kami perlukan setiap hari. Bapa kami ada di surga, kami memohon kepada Engkau Tuhan, Kau kembalikan dunia kami yang sehat Tuhan, agar kami dapat beribadah ke rumah-Mu sekali lagi. Bapa kami di syurga, kami berterima kasih atas kesempatan yang Engkau berikan kepada kami Tuhan, karena kami dapat mendengarkan firman berita baik-Mu yang disampaikan oleh pastor kami Tuhan. Bapa kami di syurga, Kau berkatilah mereka yang mengerjakan tugasan-tugasan demi kemuliaan-Mu Tuhan. Kau berikanlah mereka perlindungan dan Kau berikanlah mereka kebijaksanaan dalam menguruskan hal mereka, dan Kau berkatilah para leaders, AJK gereja, setiap anak-anak yang melakukan tugasan-tugasan-Mu Tuhan, supaya mereka diberkati dan dicurahkan roh-Mu dalam melaksanakan tugasan mereka. Tuhan, Kau campur tanganlah dengan apa yang mereka lakukan, supaya apa yang mereka lakukan itu adalah atas kehendak-Mu, bukan atas kehendak mereka sendiri. Tuhan, kami memohon Tuhan supaya Engkau mengembalikan dunia yang bersih dan sehat Tuhan seperti dahulu, dan Engkau hancurkan virus-virus jahat yang ada di luar sana Tuhan. Seperti saat ini negara kami sedang dilanda virus corona Tuhan. Kami memohon kepada Engkau Tuhan, cerahkanlah rahmat-Mu Tuhan, dan Engkau angkat, hapuskan segala virus jahat itu agar tidak terus merebak Tuhan. Bapa kami di surga, kami memohon kepada Engkau, kasihnilah setiap anak-anak manusia di muka bumi ini Tuhan. Kau bersihkanlah kembali dunia kami Tuhan, supaya kami dapat bergerak Tuhan, tanpa ada perasaan takut di luar sana Tuhan, supaya kami dapat bekerja, supaya kami dapat melakukan tugasan dan komitmen-komitmen kami di luar sana Tuhan. Kami sangat berterima kasih Tuhan, karena Engkau melahirkan para
frontliner Tuhan, untuk mereka untuk menjaga keamanan dunia kami pada saat ini Tuhan. Terima kasih Tuhan, dan Kau berikanlah perlindungan kepada mereka supaya mereka melakukan tugasan mereka dengan keadaan sehat dan dengan keadaan hati yang senang Tuhan, supaya mereka dapat menemukan penawar bagi penyakit corona ini Tuhan. Dan kami memohon kepada Engkau Tuhan, Engkau berkatilah mereka yang mengerjakan tugasan-tugasan mereka Tuhan. Kau bungkuslah mereka Tuhan, supaya mereka dalam keadaan selamat di tangan-Mu. Bapa kami di syurga, kami memohon kepada Engkau juga Tuhan, pada saat ini setiap keluarga mereka berada di rumah Tuhan, dan kami memohon kepada Engkau supaya Engkau memberkati setiap ahli keluarga kami yang jauh, yang dekat Tuhan, supaya kami tidak membawa virus jahat itu terus merebak Tuhan, dan tidak terkena kepada setiap kami Tuhan. Kami memohon kepada Engkau Bapa, supaya Engkau memberikan kami hati yang haus akan firman-Mu Tuhan. Di saat ini adalah masa yang sesuai untuk kami bersekutu dengan keluarga kami untuk mengertikan firman-Mu lebih dalam lagi Tuhan. Dan Engkau berikanlah kami peluang Tuhan, supaya kami ingin mendengarkan firman-Mu, berita baik-Mu bersama-sama keluarga kami, dan untuk mengeratkan hubungan antara keluarga kami dengan Engkau juga Tuhan. Terima kasih Tuhan atas peluang yang Engkau masih berikan kepada kami untuk kami bersama-sama dengan ahli keluarga masing-masing Tuhan. Bapa di surga, kami juga berdoa kepada Engkau supaya Engkau memberikan suasana yang tenteram kepada mereka yang bekerja dari rumah, kepada anak-anak ibu sekolah Tuhan dari rumah, supaya mereka dapat menyempurnakan tugasan-tugasan yang diberi kepada mereka dengan baik Tuhan. Dan kami mohon kepada Engkau Bapa, supaya Engkau memberkati setiap anak-anak ibu sekolah Tuhan, supaya mereka dapat menggunakan masa mereka dengan aktiviti-aktiviti yang sehat, dan Kau berikan perlindungan setiap ahli keluarga, masyarakat di sekeliling kami Tuhan. Kami sangat bersyukur Tuhan atas nikmat yang masih Engkau kurniakan kepada kami, yaitu kesehatan Tuhan. Terima kasih atas kesehatan yang masih Engkau berikan kepada kami Tuhan. Sesungguhnya kesehatan itu sangat berharga untuk kami pada saat ini Tuhan, untuk kami bekerja, untuk kami melakukan tugasan-tugasan kami, terutamanya melakukan tugasan demi kemuliaan-Mu Tuhan. Bapa di syurga, kami memohon kepada Engkau supaya Engkau menghapuskan segala penyakit yang ada di setiap orang yang sakit Tuhan, supaya Engkau menghapuskan dan Engkau angkat jauh-jauh, dan Kau buang Tuhan setiap penyakit yang ada pada mereka yang sakit Tuhan. Kau berkatilah obat yang mereka makan, Kau berkatilah rawatan yang mereka jalani, dan Kau berkatilah para dokter jururawat yang merawat mereka, supaya mereka berada dalam keadaan tenang walaupun mereka dalam keadaan sakit Tuhan. Dan bukakan hati rohani mereka Tuhan, supaya mereka berharap kepada Engkau atas kesembuhan mereka Tuhan, dan supaya mereka mengandalkan Engkau dan percaya bahwa Engkau adalah satu-satunya Tuhan pemberi nyawa. Bapa kami di syurga, kami memohon kepada Engkau, Kau kembalikanlah dunia kami yang sehat seperti dahulu Tuhan, supaya kami dapat bekerja, bergerak Tuhan, tanpa ada perbatasan lagi Tuhan, supaya kami dapat melakukan tugasan kami di luar sana Tuhan, tanpa ada perasaan takut Tuhan. Kami memohon kepada Engkau Bapa, Kau curahkanlah kasih ke setiap anak manusia di muka bumi ini Tuhan, tidak kira apa bangsa mereka Tuhan. Kau berikanlah perlindungan, Kau berikanlah mereka cahaya Tuhan, supaya mereka memanggil Engkau di saat dunia sedang bermasalah seperti saat ini Tuhan. Tuhan, setiap kali kami berbicara dengan Kau janganlah berpaling daripada kami Tuhan, dan Kau dengarkanlah hati kami memanggil Engkau, dan Kau dengarkanlah saat kami memanggil Engkau Tuhan. Dan kami menyerahkan doa ini Tuhan, permintaan kami pada saat ini ke dalam tangan anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa, amin. Sekarang marilah kita berdoa seperti yang diajarkan oleh Bapa kita di syurga. Bapa kami yang ada di syurga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam syurga. Berikanlah kami pada hari ini rezeki, dan ampunilah kesalahan kami seperti kami pun mengampuni mereka yang bersalah terhadap kami.
dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat, karena Engkau yang mempunyai kerajaan, kuasa dan kemuliaan dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Oke, doa berkat. Mari kita terima doa berkat. Semoga Tuhan berkati dan melihara kamu. Semoga Tuhan baik hati melihara kamu. Dan semoga Tuhan berkenan pada kamu dan memberi kamu kesejahteraan. Allah damai sejahtera yang membangkitkan Tuhan kita Yesus Kristus, Gembala Agung, yang melalui darah perjanjian abadi menyempurna kamu dalam setiap pekerjaan yang baik, agar melaksanakan kehendak-Nya yang amat menyenangkan hatinya. Dan berkat alam kuasa Allah Bapa, Allah Anak, Roh Kudus, sehingga pada kamu pada sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera melayani mengasihi Tuhan dalam nama Kristus. Amin. Pelantang dalam Kristus, arame kita arap ke ia di penelapas kita, awak selalu boleh pemenang berlama dalam Kristus. Harap maju, puji Jesus, anak kudus mai pendatang barunya kau diserga rindu aman. Engkau Jesus, Dia tunggal berlama-lamanya. Aram maju, puji Jesus, anak kudus mai pendatang barunya kau diserga rindu aman. Engkau Jesus, Dia tunggal berlama-lamanya. Dia tunggal berlama-lamanya. Dia tunggal berlama-lamanya. Oke, pengumuman yang pertama sekali tentang PKP ini, kita semua ada tahu kan, kita punya perintah kawal pergerakan ini telah dilanjutkan sampai 28 bulan April ini. Jadi saya minta kita sabar, sabar, coba patuhi arahan orang pemerintah kita, supaya kita boleh beri kesaksian yang baik kepada orang lain. Okay? Jangan kita iban cakap regap-regap, mau pergi merayau sana sini. Cuma sekali anak muda-muda, kamu pergi merayau jumpa kawan sebagainya. Kalau kamu kena tangkap, kau masuk rumah tutup. Itu rumah tutup, bukan lockdown. Kamu di-lockkan dalam prison, dalam balai polis. Ngai pasti beda nak melawat nuan, dan memang tidak boleh melawat sekalipun. Okay? Jadi coba jaga diri kamu supaya elak diri kamu tertangkap dengan tidak melakukan perkara yang salah. Okay? Dan saya ingatkan yang muda-muda ni, kalau kamu tangkap kamu dijailkan, itu akan masuk dalam rekod kamu. Jadi lain kali kau minta kerja sebagainya, orang tengok, oh orang ini sudah kena tangkap, blacklist dalam jail. Jadi menjejaskan masa depan kamu tahu, walaupun bentuk sikit saja, tapi efeknya panjang.
Orang kata ini bekas banduan sebagainya. Walaupun kesalahan itu kecil saja. Jadi elakkan perkara itu. Okay? Jadi minta sama-sama jaga diri kamu, terutama kali kesihatan kamu dan sebagainya. Sebab kalau sakit, susah kita pergi melawat orang. Sama ada di hospital sebagainya. Lebih-lebih lagi kalau kena sakit COVID-19 ni, memang tidak boleh pergi melawat. Walaupun ahli keluarga sekalipun. Dan kalau masuk ICU nanti, cleaner saja pergi tengok kamu dan doktor. Dan kalau mati nanti pun, kita berdoa daripada jauh saja, tidak boleh pergi tengok dekat-dekat. Jadi benda ni satu perkara yang bukan menakutkan kamu saja, tapi benda ni betul. Jadi kita coba elakkan benda yang tidak bagus ni. Okay? Kemudian disebabkan PKP ini dilanjutkan, saya percaya sedikit sebanyak akan menjejaskan kita punya ekonomi, sosial kita dan pelajaran anak kita sebagainya. Dan minta kalau ada jemaah kita yang betul-betul memerlukan bantuan masa perintah kewarganegaraan ini, kamu boleh hubungi pastor dan juga warden kita. Dan saya coba cari jalan sedaya upaya untuk menolong kamu tentang makanan kamu. Okay? Kemudian pada 1 bulan Mei kita akan adakan berdoa rantai prayer chain yang digunakan oleh BM Board, dan slot kita adalah pada pukul 1 hingga pukul 2 petang. So saya minta kita sama-sama berdoa pada waktu itu, tidak kira sama ada ke rumah, tempat kerja sebagainya. Ambil waktu sikit untuk berdoa semata diri kamu, untuk gereja-gereja kita, untuk negara dan juga untuk penyakit ini. Okay? So itu saja kepada saya. Semoga Tuhan berkati kita dalam nama Yesus. Amin.